Con el evento de Apple, Apple erradicó el puerto de Lightning en los iPhones y en los AirPods Pro 2, pero aún faltan muchos accesorios que tienen el puerto de Lightning. Y si nos vamos con los rumores de que Apple está haciendo este cambio a USB tipo C por la ley en Europa, forzando a todas las empresas a adoptar un puerto universal en todos los productos electrónicos, entonces Apple tiene que actualizar todo su catálogo de productos antes de que se acabe el 2024. Ya hablamos bastante del iPhone 15 y los nuevos Apple Watches, pero cada vez que hay lanzamientos de Apple, también hay productos que descontinúan. Entonces, básicamente Apple tiene un año para descontinuar o actualizar los productos que tienen puerto de Lightning, porque no van a poder vender nada que tenga un puerto de Lightning.